Genel abi. Efe şu an 90 kişi civarında var. Öncelikle kazasız belasız ayağınıza taş değmesin diyoruz yürüyüşlerde. Ne olursa olsun özgüvenimiz çok olabiliyor bazen ama doğa bizi her zaman alt etmeye hazır. Beni geçmezseniz sevinirim. Grubumuzda yeni arkadaşlar var. Temponuzu grubun performansına göre ayarlayacağız. Merak etmeyin. Ne kimse geride kalır ne kimse öne gidebilir. Sol ayak önde. Diz, bel 90 derece 2 tane. Gergin. Bıraktık. Öne doğru bütün gücümüzü ittiriyoruz omuzlardan. İttir ittir gergin olsun. Bırak. Şimdi aşağı doğru yürüyoruz. Yavaş yavaş. Hadi şöyle bir tarafa doğru alalım. Hadi arkadaşlar biraz araya sığmamışız. Bir de biter. Ben bir tane de düşen çıkmaz mı ya? Hocam bak böyle geliyor. Efe şu an duyduğun şelale sesi var ya. Biraz sonra o ses artmaya başlayacak yavaş yavaş. Çünkü ona doğru yürüyoruz. Dedik daha. Efe, Abi sıralanabilelim. hayatında kaç kişi böyle güzel yerden geçiyor ömründe ya?
Böyle oturabiliriz istersen. Yok ya ben tırsıyorum ya ne oturacağım? Yürü yürü. Efe sen de oturma. Oğlum manyak mısın burada? Düşünce. O şelaledeki sürpriz de ama bayağı büyük.